El sol se hundía en el horizonte como una herida abierta, tiñendo los campos de Burgos de un rojo furioso que parecía sangrar sobre la tierra árida. Mi caballo, Estrella, cojeaba con un gemido que me partía el alma, y yo, Marina, acababa de descubrir que el veterinario del pueblo me había mentido sobre su estado. No era un simple esguince, sino algo que podría costarle la vida si no actuaba rápido. «Maldita sea, no te mueras ahora», grité al viento mientras las lágrimas nublaban mi visión y el motor de mi viejo jeep rugía como un lamento en la carretera solitaria hacia el rancho de Los Vega. Gabriela apareció en el umbral del establo como un fantasma salido de las leyendas castellanas, con el sombrero ladeado y una sonrisa que cortaba como un cuchillo afilado. «No vas a irte de aquí sin que yo lo diga», murmuró con esa voz ronca que olía a tabaco y a tierra húmeda, y en ese instante su mano en mi brazo me detuvo como si el mundo entero se hubiera congelado en esa caricia prohibida. «Me llamo Marina, tengo 28 años y he pasado toda mi vida huyendo de las sombras de Burgos, esta ciudad de catedrales góticas y murallas que parecen susurrar secretos antiguos al oído de quien osa escuchar. Nací en un barrio obrero al sur de la ciudad, donde el Duero serpentea perezoso como un río de olvidos, y crecí entre el olor a pan recién horneado de la panadería de mi madre y el eco de las discusiones eternas de mis padres sobre dinero que nunca llegaba. Mi padre, un herrero jubilado con manos como raíces nudosas, siempre decía que las mujeres como yo éramos fuego en un barril de pólvora, demasiado apasionadas, demasiado independientes para encajar en el molde de las señoras devotas que llenaban las misas dominicales en la Catedral de Santa María. Él no sabía entonces, ni yo en realidad, cuán profético era su juicio. Estrella fue mi salvación desde niña. La compré con los ahorros de mis primeros trabajos como fotógrafa freelance, capturando bodas y fiestas en las plazas empedradas de Burgos, pero siempre soñando con algo más grande, documentales sobre la vida rural, sobre esas almas olvidadas que el turismo ignora. Ella, mi yegua blanca de ojos sabios, era mi confidente en las madrugadas cuando el insomnio me devoraba, recordándome que el amor verdadero no pide permiso para arraigar. Pero esa tarde de octubre, cuando la llevé al rancho de Los Vega para un chequeo de emergencia, el veterinario local había cancelado por asuntos familiares. No imaginaba que ese acto de desesperación me arrastraría a un torbellino de emociones que cuestionaría todo lo que creía saber sobre mí misma. El rancho se erguía en las afueras de Burgos, en las estribaciones de la Sierra de Atapuerca, donde los yacimientos prehistóricos susurran historias de violencia ancestral bajo la tierra. Era un lugar rudo con vallas de madera astillada y un corral donde el viento aullaba como un lobo herido. Los Vega eran una familia legendaria en la región, terratenientes desde la época de los Reyes Católicos, con viñedos que producían el áspero vino de Ribera del Duero y un rebaño de caballos que competían en ferias por toda Castilla. Doña Carmen, la matriarca, era una viuda de 70 años con el rostro surcado de arrugas como mapas de batallas ganadas, y gobernaba con mano de hierro envuelta en guante de terciopelo. Sus hijos varones se habían marchado a Madrid en busca de fortunas urbanas, dejando el peso del legado en hombros más jóvenes. Y luego estaba Gabriela, la vaquera, como la llamaban en el pueblo con un tono que mezclaba admiración y recelo. Tenía 32 años, 10 más que yo, y un aura que hacía que los hombres se apartaran y las mujeres cuchichearan. Alta, de piel morena curtida por el sol implacable de los veranos castellanos, con cabello negro corto que se rebelaba contra cualquier peine y ojos oscuros que parecían pozos sin fondo, donde uno podía ahogarse si no tenía cuidado. Vestía siempre con camisas de franela a cuadros, pantalones vaqueros ceñidos que acentuaban sus caderas anchas y botas gastadas que crujían contra la tierra como promesas rotas. Decían que era la sobrina de Doña Carmen, adoptada tras un escándalo familiar en los años 70, pero nadie hablaba de detalles. Gabriela manejaba los caballos con una maestría que rayaba en lo místico, los calmaba con una mirada, los domaba con una caricia. Y esa tarde, cuando bajé de mi jeep con Estrella renqueando a mi lado, fue ella quien salió a recibirme, no el veterinario. «¿Qué le pasa a esta belleza?», preguntó arrodillándose junto a Estrella sin pedir permiso, sus manos firmes palpando la pata hinchada con una ternura que me dejó sin aliento. Su voz era grave con ese acento burgalés arrastrado que hacía que las palabras rodaran como guijarros en un río. Yo, tartamudeando, expliqué lo del veterinario, el dolor repentino, mi pánico. Ella levantó la vista, y por un segundo, sus ojos se clavaron en los míos con una intensidad que me hizo sentir desnuda. «No te preocupes, Marina. Aquí estás a salvo. Y ella también». Pronunció mi nombre como si lo hubiera saboreado antes, aunque era la primera vez que nos veíamos. ¿Cómo lo sabía?
El pueblo es pequeño, murmuré, pero en realidad, algo en su mirada me decía que no era casualidad. La llevó al interior del establo, un vasto espacio de vigas de roble y olor a heno fresco, donde la luz del atardecer se filtraba en rayos polvorientos. Yo la seguí, mi corazón latiendo con un ritmo errático que no reconocía. Mientras Gabriela examinaba a Estrella, preparando un cataplasma de hierbas locales, murmurando palabras en un dialecto antiguo que sonaba a conjuro, charlamos. O mejor dicho, ella habló y yo escuché, hipnotizada. Habló de los caballos como si fueran amantes, se comunican con el alma, no con palabras. Si los traicionas, te lo devuelven multiplicado. Habló de Burgos, de cómo la ciudad la ahogaba en su hipocresía católica, de las noches en que cabalgaba sola por los páramos para escapar de las miradas juzgadoras. Yo, en mi turno, confesé mi frustración con la fotografía, capturo momentos pero nunca los vivo. Siempre al borde, observando. Ella sonrió, una curva lenta en sus labios que iluminó el establo como un relámpago. Quizás sea hora de que saltes al centro, Marina. Cuando terminó el tratamiento, el sol ya se había puesto, y la noche caía sobre el rancho como un manto de terciopelo negro. Debería irme, dije, pero mi voz sonó débil como una excusa. Gabriela se enderezó limpiándose las manos en los pantalones, y se acercó tanto que pude oler su esencia, cuero, tierra y un leve aroma a lavanda silvestre. No. Quédate a cenar. Doña Carmen prepara el mejor cocido moruno de la provincia. Y Estrella necesita reposo hasta mañana. Su mano rozó mi brazo de nuevo, un toque fugaz que envió chispas por mi espina dorsal. ¿Qué era eso? ¿Miedo? Deseo. En Burgos, donde las parejas del mismo sexo aún levantan cejas en las tabernas y las procesiones de Semana Santa, admitir algo así era como invitar al escándalo. Acepté por Estrella, me dije. Pero mientras caminábamos hacia la casa principal, una finca de piedra con balcones de hierro forjado y glicinas trepando por las paredes, supe que mentía. La cena fue un ritual. Doña Carmen, con su collar de perlas falsas y su crucifijo reluciente, presidía la mesa larga de roble, sirviendo platos humeantes de garbanzos, chorizo y morcilla que llenaban el aire de especias ahumadas. Hablamos de la vendimia próxima, de las ferias ecuestres en Miranda de Ebro, de los fantasmas que, según la abuela, rondaban los viñedos por las noches. Gabriela estaba callada, observándome con esa intensidad suya, y cada vez que nuestras miradas se cruzaban, sentía un nudo en el estómago. ¿Era paranoia? ¿O algo más profundo, algo que mi cuerpo reconocía antes que mi mente? Aquella noche no dormí. Me alojaron en una habitación de invitados con vistas a los campos, donde el viento susurraba contra las contraventanas como un amante impaciente. Pensé en mi vida en el apartamento diminuto del centro de Burgos, en las citas fallidas con hombres que olían a colonia barata y promesas vacías, en la soledad que me había convencido de que era libertad. Y entonces, un golpe suave en la puerta. Era Gabriela, con una linterna en la mano y una manta sobre el hombro. No podía dormir. Ven, hay algo que quiero enseñarte. La seguí al corral, donde la luna bañaba todo en plata fría. Montamos a Estrella, su pata ya mejoraba, y cabalgamos en silencio por los senderos empedrados, el cuerpo de Gabriela pegado al mío en la silla, su aliento cálido en mi cuello. Esto es libertad, susurró. Y en ese momento, bajo las estrellas que parecían ojos indiferentes, la besé. O ella a mí. No importa. Fue un beso que sabía a vino tinto y a peligro, un sello en un pacto que no entendía aún. Al amanecer todo cambió. Desperté sola en la habitación, con una nota en la mesita, no mires atrás. G. El pánico me invadió. ¿Qué había hecho? ¿Qué había despertado? Bajé corriendo al establo, pero Gabriela no estaba. Doña Carmen me sirvió café con una sonrisa tensa. Mi sobrina tuvo que salir temprano. Asuntos de familia. Sus ojos, duros como el granito de las murallas, me escrutaban. Y entonces lo vi, en el corral, un caballo nuevo, negro como la medianoche, con una nota atada a la brida, para ti. Para que no olvides. Era una trampa, lo supe. Un lazo que me ataba a ese rancho, a esa mujer, a un secreto que Burgos no perdonaría. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones que me arrastraban como el Duero en crecida. Regresé a mi apartamento en el casco viejo de Burgos, un piso estrecho en la calle de la Sombrerería,
donde las vigas del techo crujían como huesos viejos y el aroma a café quemado se mezclaba con el de los libros apilados en cada rincón. Intenté retomar mi rutina, editar fotos de una boda en el Arco de Santa María, responder emails de clientes que exigían descuentos imposibles, ignorar las llamadas de mi madre preguntando por qué no había encontrado un buen chico aún. Pero Gabriela se había colado en mi sangre como un veneno dulce, y cada noche soñaba con su risa ronca, con el roce de sus dedos callosos contra mi piel, con ese beso que había sido como morder una granada madura, jugosa, inevitable, manchada de jugo rojo. Le escribí un mensaje, había conseguido su número de doña Carmen, bajo el pretexto de agradecer el cuidado de Estrella. Gracias por todo. ¿Cuándo vuelvo a verte? Su respuesta llegó al amanecer pronto. Mantén los ojos abiertos, ¿qué significaba? ¿Era una promesa o una advertencia? En Burgos las comunicaciones clandestinas tienen un sabor a intriga medieval, pasamos notas por debajo de puertas, nos encontramos en plazas ocultas como la de la Flora, donde las estatuas de vírgenes nos vigilan con ojos de piedra. Pero Gabriela no era de notas, era de acciones. 2 días después un paquete llegó a mi puerta, una bufanda de lana tejida a mano, teñida de azul profundo como el cielo de Castilla en invierno, y dentro una flor seca de lavanda. Para que recuerdes el olor de la libertad, decía la tarjeta. Mi corazón latió desbocado. ¿Quién era esta mujer que me cortejaba como en las novelas de Palacio Valdés, con gestos poéticos envueltos en misterio? Decidí ir al rancho de nuevo, esta vez con una excusa endeble, devolver la bufanda, aunque en realidad ardía por verla. El camino serpenteaba por viñedos dorados, donde los vendimiadores cantaban jotas antiguas mientras llenaban cestas de uvas prietas. Al llegar, el establo estaba vacío, salvo por el eco de mis pasos. Doña Carmen me recibió en la veranda, con una copa de vino en la mano y una expresión que no podía descifrar. ¿Desprecio? ¿Piedad? Gabriela está en las cuadras del norte, revisando las cercas. Pero ten cuidado, niña. Mi sobrina lleva demonios en el alma. Sus palabras cayeron como piedras en un estanque quieto, creando ondas de inquietud. ¿Demonios? Pregunté, pero ella se limitó a santiguarse y murmurar una oración a la Virgen del Rosario. La encontré al atardecer, reparando una valla rota con martillo y clavos, su silueta recortada contra el sol poniente como una heroína de un fresco renacentista. Sudor perlaba su frente y cuando me vio, dejó caer las herramientas con un clangor metálico. Marina. No debiste venir sola. Su voz era un gruñido bajo, pero sus ojos brillaban con una hambre que reflejaba la mía. Nos abrazamos allí mismo, en medio del polvo y las espinas de los zarzales, un abrazo que se convirtió en beso, y luego en confesión susurrada. No sé qué me haces, le dije con la cabeza enterrada en su cuello. Me aterras y me liberas al mismo tiempo. Ella rió, un sonido áspero como grava. Eso es el amor en Castilla, cariño. Te quema antes de calentarte. Pasamos la tarde cabalgando, yo en el caballo negro que me había regalado, al que bauticé Sombra por su pelaje nocturno, hablando de todo y de nada. Gabriela me contó fragmentos de su vida, huérfana de nacimiento, criada por doña Carmen tras un incidente en Valladolid que nadie mencionaba. Fui un escándalo andante desde niña. Demasiado salvaje para las monjas, demasiado honesta para los curas. Habló de su primer amor, una chica de la escuela que se casó con un carnicero para huir del oprobio, y de cómo eso la endureció como el roble viejo. Yo a mi vez le confesé mi propia confusión, citas con hombres que me dejaban vacía, una madre que rezaba por mi conversión, un padre que me veía como una decepción silenciosa. Siempre supe que era diferente, admití, pero en Burgos, ser diferente es como llevar una cruz de plomo. Esa noche nos quedamos en el rancho. Doña Carmen fingió no notar nuestra ausencia en la cena, pero su silencio era ensordecedor. Cenamos en el porche con queso de Burgos y pan crujiente, bebiendo vino que Gabriela había fermentado ella misma, tinto, robusto con notas de mora y tierra. Hablamos hasta que las estrellas salpicaron el cielo como confeti en una fiesta prohibida. Quédate, me pidió cuando la luna alta nos encontró enredadas en la hierba del prado. Al menos esta noche. Y yo me quedé porque en sus brazos encontré un refugio que mi alma nómada nunca había conocido. Pero los idilios en Castilla no duran sin pagar precio. Al día siguiente, mientras regresaba a la ciudad, mi teléfono vibró con un mensaje anónimo: aléjate de la vaquera. O lo lamentarás.
Un amigo. El corazón me dio un vuelco. ¿Quién? Doña Carmen. ¿Algún jornalero celoso? En el pueblo los rumores viajan más rápido que el viento. La fotógrafa y la sobrina de los Vega, qué vergüenza, susurraban en la plaza mayor. Ignoré el mensaje, pero la semilla de la duda se plantó. Esa semana, Gabriela desapareció. Llamadas sin respuesta, visitas al rancho donde doña Carmen decía, está en Bilbao, comprando equipo. Mentira. Lo supe por el temblor en su voz, por la forma en que evitaba mis ojos. El pánico creció como hiedra venenosa. Conduje a Burgos bajo una lluvia torrencial que convertía las carreteras en ríos de lodo, y me refugié en la biblioteca pública, hojeando periódicos viejos en busca de pistas sobre el incidente de Gabriela. Encontré algo, un artículo amarillento de 1995 sobre un suicidio en Valladolid. Una joven de 17 años, hija de un terrateniente, encontrada colgada en un granero tras ser desterrada por su familia por un romance lésbico. El nombre de la chica, Elena Vega. Hermana de los hermanos Vega. Y Gabriela, la sobrina adoptada. ¿Había sido la amante? El mundo se derrumbó. Gabriela no era solo una vaquera, era un secreto vivo, una sobreviviente de un escándalo que había destrozado a los Vega. ¿Me había usado? ¿O era yo la que invadía su dolor? Confronté a doña Carmen esa misma noche irrumpiendo en el rancho como un vendaval. Dígame la verdad, exigí, empapada y temblando. Ella me miró con ojos de acero. La verdad es un lujo que no todos merecemos, Marina. Gabriela te quiere, pero el pasado no suelta fácil. Elena era su luz y su muerte. Bueno, la convirtió en sombra. Lágrimas rodaron por sus mejillas arrugadas. Si te quedas, te arrastrará al abismo con ella. Salí de allí hecha trizas, el corazón un campo de batalla. ¿Huir? ¿Luchar? En las calles empedradas de Burgos, bajo la lluvia que lavaba pecados ajenos, juré no rendirme. Pero el mensaje anónimo llegó de nuevo, te lo advertí. Ahora sufre. La duda se convirtió en un veneno que corría por mis venas, envenenando cada recuerdo de Gabriela. Pasé días en mi apartamento con las cortinas echadas contra la luz implacable de noviembre, que en Burgos se tiñe de grises melancólicos y vientos que aúllan como almas en pena. Estrella, de vuelta en su establo improvisado en las afueras, parecía sentir mi angustia, relinchaba inquieta cuando me acercaba, como si supiera que su salvadora estaba a punto de quebrarse. Intenté trabajar, un encargo para una revista local sobre las romerías de la Virgen Blanca, pero mis fotos salían borrosas como mi mente. ¿Cómo podía amar a alguien cuyo pasado era un cementerio de secretos? ¿Y si doña Carmen tenía razón? ¿Y si Gabriela me arrastraba a un pozo del que no podría salir? El pueblo, ese nido de víboras disfrazadas de vecinos amables, empezó a zumbar con rumores. En la ferretería de la calle de los Cubos, donde compraba clavos para reparar el establo de Estrella, oí susurros, la Marina esa, con la sobrina de los Vega. ¡Qué asco! Dos mujeres como si fueran hombres. Una anciana con rosario en la mano, me lanzó una mirada que quemaba más que el sol de agosto. Hice oídos sordos, pero el peso era insoportable. Mi madre me llamó esa tarde, su voz trémula al otro lado de la línea. Hija, ¿qué es eso que dicen en el mercado? ¿Estás con esa mujer del rancho? Virgen Santa, reza conmigo. Colgué furiosa, pero las lágrimas vinieron después. En Castilla, el amor propio es un lujo, el amor ajeno, un crimen. Decidí confrontar a Gabriela directamente. Le envié un mensaje desesperado, necesito verte. Ahora. En la plaza de San Juan. Era un lugar neutral, lejos del rancho con su fuente barroca y bancos de piedra donde los amantes se besaban a escondidas desde siglos. Llegué temprano con el corazón en la garganta, vestida con mi chaqueta favorita, la de cuero que Gabriela había rozado aquella primera noche. La vi llegar desde lejos, cabalgando en sombra, desmontando con gracia felina, su sombrero echado atrás revelando mechones rebeldes. Estaba demacrada, ojeras profundas como surcos en la tierra seca, pero sus ojos. Oh, sus ojos ardían con una determinación que me aterrorizó. ¿Qué demonios, Gabriela? ¿Por qué huiste? ¿Y Elena? Doña Carmen me lo contó todo. Las palabras salieron como balas, crudas y afiladas.
Ella palideció, pero no retrocedió. Se acercó su mano alzándose para tocar mi mejilla, pero la aparté. Escucha, Marina. Elena fue todo. Mi primer amor, mi salvación en ese infierno de internado católico. La familia la descubrió, la mandaron a un retiro en las montañas. Volvió cambiada, rota. Se colgó una semana después. Yo tenía 17, ella 19. Doña Carmen me salvó, me trajo aquí, pero el peso nunca se va. Su voz se quebró y por primera vez vi lágrimas en esos ojos de pozos. Te quiero porque me recuerdas a ella, libre, apasionada. Pero no puedo arrastrarte a esto. El pueblo nos destrozaría. Ya lo está haciendo, grité atrayendo miradas de transeúntes que fingían no oír. Mensajes anónimos, rumores, mi familia. ¿Y tú? ¿Me usas para llenar un vacío? La acusación fue un golpe bajo, nacido del miedo. Gabriela retrocedió como si la hubiera abofeteado. ¿Usarte? Dios, Marina, eres lo más real que he tenido en años. Pero tengo miedo. Miedo de perderte como la perdí a ella. Nos quedamos allí en medio de la plaza, el agua de la fuente gorgoteando como un coro irónico, mientras el sol se filtraba entre las nubes como un juicio divino. La besé entonces con rabia y desesperación, un beso que sabía a sal y a promesas rotas. No huiré, le dije al separarnos. Pero no más secretos. Regresamos al rancho juntas en su caballo, mi cuerpo pegado al suyo como una armadura. Doña Carmen nos esperaba en la puerta, con los brazos cruzados y una expresión de resignación antigua. Sois tontas las dos. El amor en esta tierra es como el vino, embriaga pero deja resaca eterna. Nos permitió quedarnos, pero con una condición: ayudadme con la vendimia. Demostrad que valéis la pena. Aceptamos, y esos días fueron un bálsamo. Trabajamos codo a codo en los viñedos, cortando racimos bajo el sol inclemente, riendo cuando el jugo nos manchaba las manos como sangre festiva. Por las noches nos escapábamos al río Arlanzón, donde el agua murmuraba secretos y nos bañábamos desnudas bajo la luna, nuestros cuerpos entrelazados en un baile lento de descubrimiento. Gabriela me enseñó a leer las estrellas, esa es Vega, como mi Elena, vigilándonos, y yo le mostré fotos de mis viajes, la Alhambra al amanecer, las playas de Cádiz. Eres mi mapa, me dijo una noche trazando constelaciones en mi piel con los dedos. Pero la paz era frágil como cristal de La Rioja. Una mañana, durante la pausa para el almuerzo, pan con tomate y jamón serrano compartido en la sombra de un roble, llegó un hombre. Alto, de unos 40, con traje arrugado y ojos hundidos como los de un lobo hambriento. Gabriela Vega, dijo con acento madrileño cortante. Soy Javier, el hermano mayor. Vengo por el rancho. Doña Carmen se tensó, pero Gabriela se levantó como un resorte. ¿Qué haces aquí? Te dije que no volvieras. El hombre sonrió, una mueca sin alma. El testamento de madre me da derecho. ¿Y tú? Tú eres el escándalo que arruinó todo. Elena se mató por tu culpa. Las palabras fueron un puñetazo. Gabriela palideció y yo intervine, estúpida, ¿cómo te atreves? No sabes nada. Javier me miró como a un insecto. ¿Y tú eres la nueva? Pobre ilusa. En Madrid sabemos de gente como vosotras, aberraciones que destruyen familias. Se marchó con amenazas de abogados y ventas forzosas, dejando un silencio sepulcral. Esa noche Gabriela se emborrachó con vino de la reserva familiar, llorando en mis brazos mientras el fuego crepitaba en la chimenea de la sala. Javier siempre me odió. Culpa a los pecados por la muerte de Elena. Quiere venderlo todo, borrar el legado. La abracé susurrando promesas vacías, pero el miedo se instaló como niebla en el valle. ¿Podríamos luchar? ¿O el pasado nos reclamaría? Decidí actuar. Usé mis contactos como fotógrafa para documentar el rancho, fotos de los viñedos al alba, de Gabriela domando potros con gracia etérea, de Doña Carmen bendiciendo las barricas con agua del Duero. Un portafolio que envié a una galería en Bilbao con una historia adjunta, amor y legado en la Castilla profunda. Fue un riesgo, exponer nuestra relación, desafiar los tabúes. Gabriela se enfureció al saberlo. Estás loca.
Nos pondrán cruces en las puertas. Pero en el fondo vi gratitud en sus ojos. Eres valiente, mi fotógrafa. Más que yo. El clímax llegó en la feria de Burgos, un torbellino de luces y música en la plaza de toros. Habíamos planeado exhibir los caballos de los Vega allí, una tradición que Javier intentaba sabotear. Mientras Gabriela montaba en la arena, yo en las gradas con mi cámara, vi a Javier hablando con un grupo de hombres trajeados, compradores potenciales. El pánico me invadió. Bajé corriendo confrontándolo en el callejón trasero. No lo tocarás. El río. Demasiado tarde. Mañana firmo los papeles. ¿Y tu preciosa vaquera? La enviaré a un convento si hace falta, como a Elena. La rabia me cegó. Le empujé y en la lucha mi cámara cayó, rompiéndose contra el suelo empedrado. Gritos atrajeron a la multitud, y de repente Gabriela estaba allí, separándonos con fuerza sobrehumana. Basta. Javier, vete al infierno. El rancho es mío por derecho de sangre, sangre que tú ignoras. El silencio fue ensordecedor. Javier palideció. ¿Sangre? ¿De qué hablas? Gabriela, jadeante, lo miró con odio puro. Elena era mi hermana. ¿Y yo? Soy su hija. Tu sobrina. Doña Carmen me adoptó para encubrir el escándalo, el romance de tu madre con una mujer, antes de casarse con padre. El mundo se detuvo. Javier se derrumbó contra la pared, murmurando incredulidades. El secreto, el más profundo, había salido a la luz como un volcán dormido. La multitud murmuraba, pero en ese caos, Gabriela se volvió hacia mí, sus ojos suplicantes. Perdóname. Te mentí por protección. Pero te amo, Marina. Más que a la vida. El secreto de Gabriela estalló en el rancho como una tormenta de verano en la meseta castellana, repentina, furiosa, dejando todo empapado y transformado. Javier se marchó esa noche misma, no a Madrid, sino a un exilio autoimpuesto en algún rincón olvidado de La Rioja, murmurando sobre testamentos falsos y legados malditos. Doña Carmen, al enterarse de la confesión pública, porque en Burgos nada queda en secreto por más de una hora, se encerró en su habitación con una botella de brandy y el rosario, rezando en latín como si invocara a los santos para que borraran el siglo XX. Hija de mi hija, sollozaba cuando salía, abrazando a Gabriela con una ferocidad que mezclaba amor y vergüenza. ¡Qué cruz tan pesada para nosotras! Para mí, el impacto fue un terremoto interno. Toda la noche la pasé en vela, sentada en el porche con una manta sobre los hombros, mirando cómo la niebla se arremolinaba en los viñedos como fantasmas de vendimias pasadas. Gabriela era hija de Elena, fruto de un amor prohibido que había florecido en las sombras de un internado vallisoletano, ocultado por doña Carmen para preservar el honor familiar. Elena, al descubrir su embarazo, un milagro y una maldición en igual medida, había sido enviada a ese retiro en las montañas, donde la presión de la iglesia y la familia la había quebrado. Su suicidio no fue solo por el amor lésbico, sino por el peso de un secreto que la asfixiaba, dar a luz en secreto, entregar a su hija a su propia madre para criarla como sobrina. Gabriela, creciendo con medias verdades, había heredado no solo los ojos oscuros de su abuela, sino el fuego indomable de su madre. ¿Por qué no me lo dijiste?, le pregunté al amanecer, cuando salió con 2 tazas de café humeante, su rostro pálido bajo la luz rosada. Se sentó a mi lado, nuestras rodillas rozándose en un gesto de intimidad frágil. Miedo, Marina. Miedo de que huyeras, como todos. Elena me enseñó a amar en silencio, y doña Carmen a sobrevivir mintiendo. Tomó mi mano, sus dedos entrelazándose con los míos como raíces en la tierra. Pero contigo. Quise ser honesta. Demasiado tarde. Lágrimas rodaron por sus mejillas y las sequé con el pulgar, sintiendo el salitre de su dolor en mi piel. No es tarde, susurré. Es nuestro comienzo. La besé allí bajo el cielo que se despertaba, un beso suave como la brisa del Duero, cargado de perdón y promesas renovadas. Pero el perdón no borra las cicatrices. Los días siguientes fueron un vaivén de emociones, alegría en los momentos robados, cabalgatas por los páramos donde reíamos como niñas, cocinando paella en la cocina de la finca con doña Carmen, quien poco a poco se ablandaba, contándonos anécdotas de Elena con una sonrisa nostálgica, y abismos de duda cuando la realidad irrumpía. El pueblo bullía, en la taberna de El Cisne, donde los hombres jugaban al dominó,
se hablaba de la herejía de los Vega en la cofradía de la Semana Santa, las beatas rezaban novenas por nuestras almas perdidas. Mi madre cortó comunicaciones, enviando solo cartas con salmos subrayados en rojo. ¿Y yo? Yo luchaba con mi propia traición interna. ¿Podía amar a Gabriela sabiendo que su existencia era un acto de rebelión contra todo lo que Burgos veneraba? ¿Era yo lo suficientemente fuerte para ser su escudo, o solo una fotógrafa cobarde que capturaba tragedias ajenas? La Galería de Bilbao respondió, mi portafolio sería exhibido en una muestra sobre amores rurales en la España contemporánea. Era una victoria agridulce. Gabriela al verlo se tensó como un arco. Nos expones al mundo. ¿Y si Javier regresa? ¿Y si el escándalo nos arruina? Discutimos por primera vez palabras afiladas como hoces, quiero gritar nuestro amor desde las murallas, le grité. Y yo quiero protegerte, replicó ella, su voz rompiéndose. Nos separamos esa noche durmiendo en habitaciones distintas, el rancho un mausoleo de silencios. El punto de quiebre llegó en diciembre, con la primera nieve cubriendo los viñedos como un sudario blanco. Doña Carmen sufrió un derrame mientras trillaba el trigo en el granero, un trabajo que insistía en hacer ella misma, para sentir la tierra. La encontramos desplomada, con el rostro azulado y un hilo de saliva en la comisura. Llamamos a la ambulancia y en el hospital de Burgos, entre el pitido de máquinas y el olor a desinfectante, Gabriela colapsó. No puedo perderla a ella también, sollozó en el pasillo, aferrándose a mí como a un salvavidas. Yo la sostuve susurrando, no la perderás. Y no me perderás a mí. En esa sala estéril con villancicos navideños sonando lejanos en la radio, tomamos una decisión, nos quedaríamos juntas, luchando por el rancho, por nuestro amor, por un futuro que no fuera dictado por sombras pasadas. Doña Carmen sobrevivió, débil pero tenaz, y desde su cama dictó cambios, un nuevo testamento que legaba todo a Gabriela, con cláusulas para proteger el legado ecológico de los viñedos, nada de ventas a corporaciones madrileñas, gruñó. Javier, al enterarse, envió una carta de arrepentimiento, perdóname, sobrina. El orgullo me cegó. Pero el daño estaba hecho, Gabriela la quemó en la chimenea sin leerla entera. La exposición en Bilbao fue un torbellino. Viajamos juntas, nerviosas, en mi jeep cargado de lienzos y esperanzas. La galería, un espacio moderno en las riberas de la ría, bullía de artistas y críticos con gafas de montura fina. Mis fotos, Gabriela cabalgando al ocaso, nuestras manos entrelazadas sobre una brida, doña Carmen bendiciendo una barrica, colgaban como himnos a la resiliencia. La prensa local llegó un artículo en el Correo titulado El amor que doma a Castilla, que nos humanizaba en lugar de demonizarnos. Pero no todo fue aplausos. Una manifestación diminuta de ultracatólicos protestó afuera, con carteles de Dios no bendice el pecado. Gabriela, temblando a mi lado, murmuró, huyamos a Galicia, donde la lluvia lava todo. Pero yo negué, no. Aquí plantamos raíces. De regreso en Burgos, el cambio fue sutil pero profundo. El pueblo, esa bestia de 1000 cabezas, empezó a morderse la cola, algunos boicots a los vinos Vega, pero otros, jornaleros leales, mujeres de la cooperativa de encajes, nos defendieron en las plazas. Mi madre reapareció, no con sermones, sino con un plato de migas en la puerta del rancho, no lo entiendo, hija, pero te quiero. Lágrimas compartidas, un abrazo torpe que olía a ajo y a perdón. Sin embargo, la traición acechaba. Una noche de Reyes, mientras preparábamos roscón en la cocina, un incendio estalló en el establo principal. Llamas voraces devorando el heno, caballos relinchando en pánico. Corrimos Gabriela y yo sacando a los animales uno a uno bajo la nieve que caía como ceniza. Javier, gritó ella, al ver una lata de gasolina abandonada. Pero no era él, era un jornalero resentido, despedido por robar, que confesó entre sollozos, por el pecado que traéis al pueblo. Lo entregamos a la Guardia Civil, pero el daño era irreparable. Sombra, el caballo que Gabriela me regaló, pereció en las llamas. Ella se derrumbó junto al cuerpo carbonizado, sollozando, todo lo que toco se quema. La abracé en la nieve, empapadas y rotas, jurando, no. Juntas, ardemos pero no nos consumimos. Ese invierno nos forjó. Reconstruimos el establo con ayuda de vecinos inesperados, plantamos nuevos viñedos con variedades resistentes al cambio climático, y Gabriela empezó a escribir un diario de memoria sobre Elena, que yo ilustraría con fotos.
Nuestro amor, antes un fuego clandestino, se convirtió en hoguera pública. Caminábamos de la mano por la Plaza Mayor, ignorando las miradas, besándonos en las procesiones como un desafío al cielo. Pero el clímax final se avecinaba, no en llamas, sino en palabras. Doña Carmen, recuperada, nos llamó a su lecho una tarde de primavera, cuando los almendros florecían en rosa furioso. «Escuchad, hijas mías», dijo su voz un hilo de seda gastada. Elena me pidió, antes de irse, que protegiera a su niña. Lo hice, pero con mentiras que nos envenenaron. Ahora os libero, casaos, vivid, heredad este lugar no como carga, sino como bendición. Lágrimas colectivas, un testamento verbal que valía más que papeles. Gabriela me miró, ojos brillantes, ¿quieres esto conmigo? ¿Para siempre? Sí, respondí, hasta que las murallas de Burgos se derrumben. La primavera en Burgos es un milagro traicionero, despierta los campos con promesas de verde eterno, pero acecha con tormentas que barren todo en una noche. Así fue nuestro compromiso, un anuncio discreto en la parroquia de San Lesmes, no una boda religiosa, sino una bendición civil en el ayuntamiento con testigos que incluían a doña Carmen, mi madre reconciliada y un puñado de aliados del pueblo. Gabriela y yo nos preparamos en el rancho con vestidos simples de lino blanco bordados con hilos de lavanda, el aroma que nos unía desde el principio. «Pareces una virgen de Velázquez», bromeó ella, ajustándome el velo improvisado de tul, sus dedos temblando ligeramente. Yo reí, pero el nudo en mi garganta era real, ¿y si el pasado nos alcanzaba una vez más? La ceremonia fue íntima en el salón de plenos del ayuntamiento con sus techos abovedados y retratos de alcaldes decimonónicos mirándonos con cejas arqueadas. El funcionario, un hombrecillo con bigote encerado, tartamudeó las fórmulas legales, pero cuando pronunciamos los votos en la salud y en la tormenta, en los viñedos y en las sombras, te elijo, el aire se cargó de una electricidad palpable. Nos besamos al final, un beso casto pero profundo, que provocó aplausos dispersos y un sollozo ahogado de doña Carmen. Afuera, en la plaza del ayuntamiento, un grupo de curiosos esperaba, algunos con sonrisas genuinas, otros con murmullos que el viento se llevaba. Mi madre, sorprendentemente, levantó una copa de vino en el banquete improvisado en el rancho, por las hijas que no elegí, pero que amo. La luna de miel fue un peregrinaje por Castilla. Cabalgamos de Burgos a Santo Domingo de Silos, durmiendo en posadas románicas donde los monjes cantaban gregorianos al alba, y terminamos en las bodegas de Peñafiel, bebiendo vinos que contaban historias de reyes y amantes. Allí, bajo un cielo estrellado, Gabriela me confesó su mayor miedo: temo no ser suficiente. Ser la sombra de Elena, no la luz para ti. La besé hasta que las palabras se disolvieron en suspiros. Eres mi sol, Gabriela. El resto son solo ecos. De vuelta, el rancho floreció. Abrimos las bodegas a visitantes, turistas de Madrid que pagaban por catas y tours guiados por Gabriela, quien narraba la historia de los Vega con orgullo renovado, omitiendo solo las sombras más oscuras. Yo monté un estudio fotográfico en la finca, capturando sesiones de parejas LGTBQ que venían de toda España, desafiando el estigma con imágenes de amor crudo y real. Doña Carmen, con 90 tacos en el horizonte, se convirtió en nuestra matriarca no oficial. Organizaba cenas con pinchos morunos y tortillas, invitando a beatas arrepentidas y jornaleros escépticos, tejiendo una red de aceptación lenta pero inexorable. No todo fue idílico. Javier reapareció una vez, no como enemigo sino como penitente, una carta pidiendo perdón, adjuntando documentos para transferir sus acciones restantes en el rancho. Gabriela la leyó en voz alta, su voz firme: te perdono, tío. Pero no vuelvas hasta que aprendas a amar sin condiciones. Él no volvió, pero el gesto sanó una herida antigua. Mi familia, por su parte, evolucionó a trompicones. Mi padre, en una visita sorpresa, me abrazó torpemente y murmuró: si te hace feliz, hija, eso basta. Mi madre empezó a tejer mantas para el bebé que vendrá, aunque ninguna de nosotras planeaba hijos. En cambio, adoptamos un potro huérfano de las cuadras, al que llamamos Esperanza. El verdadero clímax, sin embargo, no fue de fuegos o revelaciones, sino de una quietud profunda. Una tarde de julio, mientras vendimiábamos bajo el sol abrasador, Gabriela se arrodilló en el barro con un racimo de uvas en la mano. Marina Vega, porque ahora compartimos nombre, ¿me das esta vida? ¿La construimos juntas sin miedos? Era una renovación de votos espontánea, con el jugo de las uvas manchándonos las manos como anillos rojos. Sí, respondí y nos reímos hasta llorar,
rodando por la tierra fértil como dos locas en una comedia de Lope de Vega. Años después, cuando doña Carmen partió en paz, rodeada de nosotras, con una sonrisa que borraba arrugas, el rancho se convirtió en un faro. Fundamos una cooperativa para mujeres rurales LGTBQ, ofreciendo talleres de equitación y viticultura, un espacio donde secretos se compartían sin vergüenza. Burgos, esa ciudad de piedra y prejuicios, empezó a cambiar, procesiones inclusivas en Semana Santa, bares con banderas arcoíris en la Plaza de la Independencia. No fue fácil, hubo retrocesos, noches de dudas donde Gabriela y yo nos aferrábamos en la oscuridad, susurrando aún aquí. Pero el amor en su esencia castellana, es como el roble, retorcido por el viento pero inquebrantable. Hoy miro a Estrella pastando en el corral, ahora vieja y sabia, y a Gabriela acercándose con esa sonrisa que aún me acelera el pulso. Ven, amor, dice extendiendo la mano. Hay un atardecer esperándonos. Y yo voy porque en este valle de sombras y luces, hemos encontrado nuestra eternidad. No un final feliz de cuentos, sino uno humano, forjado en fuego, regado con lágrimas y dulce como el vino que fermenta en nuestras barricas. En Burgos, donde el Duero fluye eterno, nuestro amor es el río que no se detiene.